palawati sadayana berbicara tentang sirah Nabi, membicarakan sosok Nabi Muhammad SAW semenjak lahir sampai beliau meninggal dunia, tentang pribadinya, tentang perjuangannya dan jasa-jasanya. Tidak akan selesai satu malam, bahkan tidak akan selesai satu minggu, bahkan tidak akan selesai satu bulan. Maka oleh karena itu mohon maaf, saya akan batasi pembicaraan kali ini pada sepenggal masa saja dan tema yang sangat sederhana. Can ngaji tadi mah kakarek pendahuluan. Seberapa menit tadi teh pendahuluan teh euy? Mas 28 menit ha? Tadi ngawitan pangaosan teh jam 8.15 menit. Ayeuna parantos jam 8.40, jam 10 kurang 20 menit 18 menit. Insya Allah mengingat waktu yang telah larut malam palawati sadayana, saya tidak akan berlama-lama. Sebagaimana tadi saya katakan bahwa membicarakan tentang sirah Nabi tidak akan pernah selesai dalam satu malam, maka saya akan batasi pembicaraan ini temanya dalam tema yang sederhana. Dan mengingat waktu yang berlarut malam, maka simkuring mual arek lami-lami, mual arek lami wios, mual lami wios sakedap wios. Insya Allah paling oge duit ka jam 12 wios wios sakedap pami ngaos ke jam 12 ah sakedap ulah sok poho gurutuk deh dina hate. Gusti Allah Ibu duka da dina pangaosan mah tuh diuk setengah jam teh geus elek keseheng geus kieu geus namunya Gusti terus deh menikuat ke asal ripuh dina pangaosan mas setengah jam teh, tapi ngadeluk hareupeun TV 4 jam 5 jam nonton Indosiar timimiti dor maghrib ayeuna suara hati wanita, suara hati istri ditulikeun kana Pop Academy ngadegul lebih ka jam 12 goblok. Leres teh ya Allah, leres gitu kapan eta teh suara hati istri di maghrib di jam 8 leres teh di jam 8 ditanjutkeun ayeuna mah ku Pop Academy leres teh naon cenah ajengan meuni apalan berarti sok nonton TV nya cadu simkuring mata nonton TV ari keur sare leres deh itu Masya Allah. Para wargi bapak ibu hadirin wal hadirah, strategi Rasulullah SAW dalam mengembangkan Islam, strategi operasional yang disusun dan dilaksanakan oleh Rasulullah SAW dalam pengembangan dakwah Islam setidaknya ada 3. Yang pertama adalah nasahatul ummah. Naon cenah? Nasahatul ummah. Aya anu terang hartosna henteu geuning ke apal wae. Ditanya ieu apa henteu. Tanya ieu apa henteu. Barang rodo we. Gusti aing barang rodo ieu. Ibu jawab atuh lamun yang nanya bu kah teman ibu kah itu atuh sekali deh ibu digawekeun wae daek we ya Allah ibu udah ngomong ke naon tadi teh jadi bawa deui Gusti atuh da kieu resikona ari ngaji geus peuting-ting teh kudu ngamodor aing teh ari dinas teuing geus lemu nepi ka basuh tapi kan ya Allah
dak itu ibu hari pembawaan dina pengawasan banyak tenang betah Gusti asup ka pengawasan neangantihan ge saking ku betah jeung nikmatna teu inget di bumi alam leres teh asa kitu palawargi sadayana anu kahiji nasahatul ummah yaitu membina masyarakat dalam hal moralitas dan intelektualitas. No sababna Rasulullah SAW menyusun strategi operasional yang pertama adalah nasahatul ummah karena memang melihat situasi dan kondisi objektif pada saat itu Arab Jazirah Arab masyarakatna jahiliyah degradasi moral dekadensi moral amburadul akhlak masyarakat jahiliyah pada saat itu. Pada saat itu terjadi pembunuhan, pemerkosaan, seks bebas, free sex, bahkan perkawinan incest antara anak dan ibu pun terjadi pada saat itu. Masya Allah. Maka diutus Rasulullah, sahur Rasulullah, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Sebab pada saat itu terjadi degradasi moral, dekadensi moral, merosot amburadul moralitas masyarakat, jeung barodoh karena ilmu agama. Maka yang dibenahi pertama kali oleh Rasulullah SAW adalah moralitas dan intelektualitasnya. Anu kahiji nasahatul ummah. Anu kedua takwinul ummah. Takwinul ummah adalah merekonsiliasi dan merekonstruksi bahkan merestrukturasi kondisi sosial politik kemasyarakatan anu pada saat itu memang faktanya terdiri dari banyak macam suku, bangsa, bahasa, bahkan budaya yang berbeda-beda pada saat itu. Maka Rasulullah SAW melakukan satu rekonsiliasi agar masyarakat bisa bersatu, agar masyarakat Madinah pada saat itu bisa bersatu padu dalam perjuangan dakwah li'alai kalimatillah. Gitu. Anu katilu jihad fisabilillah. Lamun dibahas nepi katilu moal beres. Ayeuna geus 40 menit pidato. Tadi Ustadz Komar berbisik ka simkuring. Cenah cekat sajam saparapat teh cenah gitu. Jadi mau lami-lami simkuring banyak pengawasan. Anu kahiji nasahatul ummah dalam rangka membina masyarakat, mengembalikan moralitas bangsa, moralitas umat manusia yang amburadul, yang terjadi degradasi dan dekadensi moral. Maka Rasul yang pertama kali yang dilaksanakan oleh Rasulullah SAW adalah membangun masjid. Membangun masjid yang pertama kali dilakukan oleh Rasulullah dalam rangka nasahatul ummah, membina masyarakat dalam intelektualitasnya dan moralitas adalah membangun masjid. Dan masjid pertama yang dibangun oleh Rasulullah SAW setelah hijrah dari Mekah ke Madinah adalah Masjid Quba dan Masjid Nabawi. Kenapa yang dibangun pertama kali adalah masjid? Karena dari masjid akan keluar orang-orang yang saleh, karena dari masjid akan keluar orang-orang yang berilmu, karena dari masjid adalah akan timbul orang-orang yang berpunya integritas sosial, karena orang dari masjid akan timbul orang-orang para pengusaha yang soleh, yang memiliki ketakutan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segalanya pasti akan keluar bersumber dari masjid. Sabab di masjid mah diayakeun pangaosan. Leres deh. Di masjid terjadi musyawarah. Di masjid terjadi kegiatan membicarakan persoalan-persoalan kemasyarakatan. Leres deh. Maka dari masjid akan dihasilkan orang-orang yang paripurna, orang-orang yang soleh, orang yang berilmu, sehingga akan terwujud suatu bangsa dan masyarakat yang baldatun thayyibatun warabun gopur, masyarakat anu boga ilmu, masyarakat anu boga moralitas berakhlak, jeung masyarakat anu punya semangat tinggi dalam dunia akan tetapi memiliki ruhul jihad dan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eta di
masjid sumberna. Alhamdulillah ayeuna di dia di kampung naon ya Beh? Sirnagali. Di kampung Sirnagali ayeuna dibangun masjid anu terbaru nyaeta Masjid Al Barokah. Alhamdulillah sesuai dengan namanya Al Barokah, insya Allah masjid ini akan menjadi sumber keberkahan bagi masyarakat di sekelilingnya. Amin ya Allah ya Robbal. Ibu hoyong hirup barokah, hoyong barokah, bapak hoyong naon gitu barokah teh, naon gitu barokah teh Pak? Aya nu terang uyos dibartosan ku sim kuring barokah teh rangginang atau opak digoreng Bu? Barokah. Oh barokah itu namanya. Masya Allah. Jika lere tapi serius kalau lagi ternyata barokah bahasa Sunda itu adalah bahasa serapan dari bahasa Arab barokah. Leres deh. Karena makna barokah, para ulama mendefinisikan bahwa hartosa barokah itu adalah subutul khair wa ziyadatu. Tetepna kahadean jeung langgengna kaha bertambah-tambahnya kahadean. Kumaha maksana subutul khair wa ziyadatu? Misal apalagi sadena sekedar ide analogi, hanya pendekatan saja agar mudah dipahami. Seandainya ada Pak Aep tadi, alhamdulillah al-muwakif anu ngainfakkeun tanah di dieunya masjid, masya Allah, alhamdulillah kita doakan semoga amal ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Seandainya ia hanya sekedar analogi, seseorang atau katakanlah tadi Pak Aep menginfakkan tanahnya untuk pembangunan masjid, maka masjid ini diinfakkan atau diwakafkan pada saat beliau berusia 50 tahun, kemudian 20 tahun kemudian misalnya beliau meninggal dunia, maka masjid ini akan tetap dipergunakan oleh masyarakat di sini untuk beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Maka masjid ini adalah satu kebaikan, dan kebaikan itu akan mengalir kepada beliau setelah beliau meninggal dunia, dan jasa-jasanya, kebaikannya akan tetap dirasakan dan dikenang oleh masyarakat walaupun beliau sudah meninggal dunia. Eta ngaranna subutul khair. Gitu kalau sadayana. Hoyong barokah hirup hoyong. Palawagi sadayana. Kemudian barokah diartikan secara teknis dalam pengertian kesuksesan hidup, kebahagiaan, kelapangan dada, ketenangan jiwa, kecemerlangan akal, kemudahan dalam mencari rezeki, solusi dari berbagai persoalan dan lain sebagainya. Hartosna barokah bukan sekedar subutul khair wa ziyadatu, akan tetapi ketenangan, kesuksesan, kebahagiaan, ketenangan jiwa. Urang saya keur aya persoalan di pasihan jalan keluar ke Allah Subhanahu wa taala, eta ngaranna barokah. Dan masjid adalah sumber atau senter dari keberkahan bagi masyarakat di sekelilingnya. Ini terbukti dan telah dinas oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Dari ayat ini kita bisa mengetahui bahwasannya kata Allah, Masjidil Aqsa adalah masjid yang diberkahi sekelilingnya. Hartosna Masjidil Aqsa yang ada di Palestina itu adalah merupakan senter atau pusat dari keberkahan bagi masyarakat di sekelilingnya. Apalagi sadayana sesungguhnya pusat masjid yang memberikan keberkahan itu bukan hanya Masjidil Aqsa, akan tetapi seluruh masjid yang ada di dunia ini, termasuk Masjid Al Barokah. Iya, insya amin ya Allah ya Rabbal alamin. Palawargi mangkana palawargi teh di dieu sing kersa ngamakmurkeun masjid, ulah daek ngabangunna hungkul
tapi kedah daek ngamakmurkeunana ngahirup hirupna. Lain ieu mah dibangun meuni dihade-hade ari dieusian henteu, ari dipake salat henteu, ari dipake pangaosan henteu, wadul jeung terjumah eta. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan la taqumus saah hatta yatafakharun nasu fi masajidi. Moal arek terjadi kiamat sehingga manusia berbangga-bangga dengan membangun masjid, dengan masjidnya. Cek si A, yo masjid aing numpang hade nama jangkung, lega, make marmer dan lain sebagainya. Cuk itu aing make kubah emas. Moal arek waka kiamat kecuali orang-orang bertafakur, berbangga-bangga dengan pembangunan masjidnya. Mohon maaf, ayeuna zaman ayeuna masjid di gede-gede pahade-hade ari dieusianna henteu. Punten palawargi dipake salat masjid teh, dipake ngaji. Lain ieu mah aya masjid ya Allah rehe comre. Jika imah anu naon imah anu geus heubeul gitu rumah tua. Masya Allah. Punten palawargi sadayana. Kemudian dipakai sholat ibadah berjamaah singa buruh kadieu masyarakat sendaraek sholat di masjid berjamaah di masjid. Kapan tadi sahur Ustad Panan Ustad Dasep ya itu la sholata li jarin masjid, la sholata lamun cek Imam Syafi'i teu sah sholatna tatangga masjid sholat di imam teu sah cek Imam Syafi'i. Hari pawagi Syafi'iyah, ieu teh Syafi'iyah. Syafi'iyah, ai cirina Syafi'iyah teh sederhanana secara tradisi we ieu mah. Namun di Indonesia, orang-orang secara organisasi, orang-orang NU anu sok maca sayyidina, sok usolli, sok tahlilan, itu sok tawasul, itu. Terus osok tawasul, osok usolli, osok maca sayyidina dina salat. Kayak teh Syafi'iyah lah, ciri sederhana seperti itu. Ini kan dikatakan orang kita mengaku Syafi'iyah. Kalau anda sekalian orang-orang madhab Syafi'iyah, sekarang kalian semua, kita semua sholat di masjid tesah tawas. Sabab sahur Imam Syafi'i mah la sholata teh la tasihu sholatuhu. Tapi beda dengan Imam Syafi'i. Ari Imam Abu Hanifah mah lain la tasihu tapi la takmulu sholatu teu sampurna sholatna. Ari Syafi'iyah, Ari Hanafiyah, lamun di Indonesia mah organisasina lolobana persis. Anu sok teu beukieun usolli, teu beukieun tawasul, teu beukieun sajidina, eta persis. Cing ari Bapak ek milih Syafi'iyah, ek milih Syafi'iyah, milih Hanafiyah, ek NU, ari persis. Lamun milih NU, montong salat di imah teu sempet ajeuna tah. Kahadelas teh. Kahade ari ngaku Syafi'iyah ari lege ngare gayana anak Syafi'iyah yo saya madhab Syafi'iyah sok sholawatan sok sayyidina ari sholat di imah bolohos ya. Masya Allah. Kemudian ayeuna makmurkeun sholat pilih imamna mohon maaf tadi kata Pak Kadus telah disusun pengurusannya gitu kan ya, sudah disusun kepengurusannya DKM nasaha. Mohon maaf manajemen masih harus betul, riayahnya, idarohnya, imarohnya sing bener. Saha anu ngurusna, saha anu bagian menjaga kebersihan, saha anu imamanana, saha anu mencari dananya harus kukuh. Utama masalah imam, mohon maaf kudu dipilih aqra'uhum saurkannya Rasul. Jalma anu panghade na maca Quran anu bisa jadi imam, anu jadi ngurus masjid, tanggung jawab di masjid. Anu apal-apalna panglobakna pengetahuan dina bidang agama, maca Quran na panghadena, apal kana papadalan salat, apal kana syarat jeung rukunna. Kudu dipilih. Mohon maaf alhamdulillah di dieu seueur Ustaz Dasep, Ustaz Komar, ustaz-ustaz yang lain. Tabangintan Pak Ustaz Komar teh ieu teh senior simkuring nuju di Sintawana. Anjeunna mah senior simkuring. Abdi mah masih kene ngaos di Rumiah, anjeunna mah tos kana Alfiah sareng Johar Maknu.
Alhamdulillah bahkan kusungkur diangkat guru gitu. Insya Allah mahilah tanggung imaman di dia di Masjid Al Barokah. Kenapa mesti mencari orang lain yang jauh terus? Neangan ajengan anu deket, bari geus puguh ilmuna geus teruji. Puguh kronologi jeung latar belakang pesantrenna leres teu? Itu ngaji albiahna geus ngebul gitu, mantekna geus nerektek gitu leres teu? Itu. Naon deui kudu neangan saja bari ieu mah pengusaha leres teu? Mau ngaberatkeun masyarakat. Jadi ajengan mah ya ngangkat ajengan kudu anu jagjag. Gitu kudu nu jagjag, ulah ngangkat ajengan anu beuteung teh ngaharep diparaban ku masyarakat lieur kayak gitu terus teh punten ajengan mah anu punten ya ieu sebagai motivasi kita menjadi figur ulama, kita menjadi ustadz, kita menjadi kiai, harus menjadi orang-orang yang kaya. Da teu haram ajengan beunghar, da teu haram kiai beunghar leres teu. Lamun ayeuna ajengan beunghar ngimaman tenang, ngahuluk burang murang kalih tenang, teu kudu mikiran SPP barudak aya dibere ku masyarakat arek teu aing jalan da aing meneangan ieu bisa maraban diri sorangan. Leres teu? Itu. Kapan ayeuna mah lolobana masyarakat teu ngarti, ari ilmuna hayang, tanagana diperakesel, ari diburuhan parah. Beda jeung KSD mohon maaf, bayaran 100.000, 500.000, uang pangkal 15 juta ditebak ka KSD. Tapi ka dinya dipenta maya 10.000 perak cadu, hesek. Leres.